Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗркуннеччен ҫӗнӗ ҫурта. Шупашкарти 900 ытла ҫемьене хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Сывӑ пул ача сачӗ. Паян Шупашкарти ача пахчинчен тухакансем черетлӗ сывпуллашу балне пуҫтарӑнчӗҫ. Сиенлӗ йӑлана хирӗҫ. Паян пӗтӗм тӗнчипе пирус туртассипе кӗрешеҫҫӗ. Питӗр хулинче ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа виҫҫӗмӗшӗнчен тӗнчери халӑхсен экономика форумӗ иртет. Унӑн хашакӗнчи тӗп тӗлпулусемпе калаҫусем пуҫланӑ та ӗнтӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев монохуласем бизнеса аталантармалли ҫӗнӗ майсем ятлӑ сессие хутшӑнчӗ. Сессире монохуласен инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли майсене, бизнеса аталантармалли хӑтлӑ условисем туса парассине сӳтсе яврӗҫ. Питӗрти экономика форумӗ пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Кӑҫалхи кӗркунне Шупашкарти пин яхӑн ҫемье ҫӗнӗ хваттере куҫма тивӗҫ. Ку таранччен юхӑннӑ ҫурт-йӗрте тӗпленсе пурӑннӑскерсем валли Ленинла Комсомол урамӗнче 9 хутлӑ пысӑк ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Ун никӗсне нарӑс уйӑхӗнче хума пикеннӗ. Халӗ ҫиччӗмӗш хута купаласа вӗҫленипе пӗрех. Кунсӑр пуҫне Шупашкарта татах та ҫӗнӗ ҫуртсем тума палӑртнӑ. Шупашкарти ҫуртсем кӑмпа пекех шӑтаҫҫӗ тени ӳстерсе калани мар. Кӑҫал кӑна юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен куҫмалли федераллӑ программӑна пурнӑҫланӑ май тӗп хулара тӳрех 5 ҫурт хӑпартаҫҫӗ. 984 ҫемье валли. Хваттерсен хакӗ пӗр тӑваткӑл метршӑн 29 пин те 185 тенкӗрен ытла пулмалла мар. Париж коммунин урамӗнчи нумай хутлӑ ҫурта вара ҫул юппи тӗлӗнче вырнаҫтарӗҫ. Апла пулин те ҫырма-ҫатраллӑ лапама тишкерсе тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ӑна малалла та ҫӗклеме ирӗк панӑ. Ака уйӑхӗнче пуҫланӑ ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вӗҫнелле пӗтермелле. Богдан Хмельницкий ячӗпе хисепленекен урамри ҫӗнӗ ҫуртӑн 9 хутӗнчен пилӗкӗшне ыранах тӗплеҫҫӗ. Асӑннӑ ҫуртсене хальхи саманапа килӗшӳллӗн кирпӗчрен хӑпартаҫҫӗ. Панельпе танлаштарсан вӑл ӑшӑ лайӑхрах тытать, кӑмӑллӑ юлчӗҫ депутатсем. Пӑхса тухнӑ 5 ҫурт-йӗртен пӗри ача пахчи. Малтанлӑха ӑна 240 ачана вырнаҫтармалӑх тӑвасшӑн пулнӑ, 300 ҫитернӗ. Пӗтӗмпе вара Алькеш таврашӗнче 500 яхӑн ачана вырӑнпа тивӗҫтермелле. Пӗрремӗшне тӗплӗ те тирпейлӗ тусан теприсем валли тӗслӗх пулатех. Роза Люксембург урамӗнчи шӑпӑрлансен вара хатӗрленме шӑпах вӑхӑт. Ҫитес уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗ валли кунти юсав ӗҫӗсене тӗплемелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Республикӑра ҫураки малалла пырать. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 пин гектар акнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти шайрах. Ҫӗрулми хальлӗхе 6 пин гектар йышӑнать. Палӑртнӑ лаптӑкӗн 80 проценчӗ ку. Унсӑр пуҫне 700 ытла гектар пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Чӑваш Енри хӑш-пӗр районсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Тӑвай районӗнчи ака ӗҫӗсем пирки администрацин ял хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ телефонпа пӗлтерет. Пирӗн паянхи куна районта 9902 гектар ҫинче тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ, 100% планпа танлаштарнинчен. Пӗр фермер хуҫалӑхӗнче 50 гектар лартса пӗтереҫҫӗ паян ҫӗрулми, тоже 100% пулать. Ҫавӑн пекех 33 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ лартса туса илеҫҫӗ. Паянхи куна эпир акатпӑр ӗнтӗ кукуруза тата нумай ҫул ӳсекен курӑксене. Техникӑсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхсем Посевсене ӗнтӗ акнӑ площадьсене химилле майпа ҫум курӑксенчен тасатаҫҫӗ. Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви паян ҫӗрле тата ыран ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче республикӑра ҫиллӗ тата ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулать тесе пӗлтерет. Паян ҫӗрле ҫиллӗ ҫанталӑк пулӗ, хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 7-12 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче аслатиллӗ ҫумӑр пуҫланӗ. Вӑйлӑ ҫил пулнипе ҫутӑ пӑралукӗсем татӑлма, йывӑҫ тураттисем хуҫӑлса машинӑсене сиенлетме пултараҫҫӗ. Паян ҫӗршывӗпех Раҫҫее пирус тӗтӗмӗнчен хӑтарар акци иртет. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче пирус тӗтӗмӗнчен тасатма хӑтланчӗҫ. Волонтерсемпе тухтӑрсем ҫынсене пирус туртнин сиенӗ пирки каласа пачӗҫ. Мышьяк, свинец, аммиак, формальдегид. Пирус туртнӑ чухне 40 ытла хӑрушӑ япала тӗтӗмленсе тухать. Нимӗнле фильтр та ҫак хутӑшсен сиенӗнчен хӑтараймасть. Час-часах онкологи чирӗн сӑлтавӗ пулса тӑрать. Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн тӑваттӑмӗш пайӗ чӗлӗм туртать. Арҫынсем тӗтӗм серепинчен хӑтӑлма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, усал йӑлана ҫаклатакан хӗрарӑмсен шучӗ ӳсет. Телее, Чӑваш Енре лару-тӑру кӑшт урӑхларах. Кунта туртакансен пӗтӗмӗшле йышӗ чакать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакна профилактика ирттерни те витӗм кӳрет. кӳрет. Существует такая специальная Чӗлӗм туртма пӑрахас текенсем валли Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви ятарлӑ социаллӑ акци ирттерет. 5253 номерпа «Эпӗ туртмастӑп» тесе СМС ямалла. Тухтӑрсем вара усал йӑларан хӑтӑлма тӗплӗ сӗнӳ-канаш ярса парӗҫ. Паян Шупашкарти чарӑнусенче чӗлӗм туртма юраманни пирки аса илтерчӗҫ. Афанасьев урамӗ чарӑнура тӑракан ҫынсенчен чылайӑшӗ туртмастӑп тесе пӗлтерчӗ. Ҫакӑнтах тухтӑрсем те ӗҫлерӗҫ. Куҫса ҫӳрекен комплексра кашниех хӑй йывӑрӑшне, юн пусӑмне, ӳпке калӑпӑшне, сывласа кӑларакан сывлӑшра сӗрӗм виҫине палӑртма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Александр Петров. Шупашкарти Атӑлӑн Мускав ҫыранне ҫӗнетеҫҫӗ. Реконструкци 3 ҫула тӑсӑлӗ. Ҫулталӑкра мӗн тунӑ тата хулара пурӑнакансем малашне ӑҫта канӗҫ? Ҫак ыйтусене тӗпчес тесе эпир ҫула тухрӑмӑр. Строительсем хӑйсен пӗчӗк вакунӗсемпе кирлӗ техника вырнаҫтарни Шупашкарти кӳлмек хӗррине час-часах ҫӳреме кӑмӑллакансене пачах та чӑрмантармасть тесен те юрать. Пӗрремӗш тапхӑрта кунта тротуар, велосипед, машина ҫулӗ хатӗрлесе ҫитернӗ, ҫутӑ хунарӗсене улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне проектпа Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче уҫӑлса ҫӳремелли 5 ҫухрӑм тӑсӑлакан аллея, спортпа культура, пляж лапамӗсем, апатлану лаптӑкӗсем пулӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансемпе хӑнасем юсавӑн пӗрремӗш утӑмӗсене кӑҫал ҫулла хак пама пултарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене хӳтӗлемелли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 1949 ҫулта Парижра Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен сессийӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Ҫак кун ачасен правине хисеплемеллине, хырӑмри пепкен пурнӑҫне татма юраманнине, тӑлӑха юлнисене пулӑшма тӑрӑшмаллине аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Енре те уява ҫулленех анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ Чутайри Пилеш ача садӗнче пулчӗ. Ачалӑх интереслӗ те телейлӗ вӑхӑт. Ҫак тапхӑрта ачасем чылай пӗлме, пуринчен малта пулма тата шанчӑклӑ юлташсем тупма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ача пахчинче ӗҫлекенсем вара ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме шӑпӑрлансене такӑр ҫул ҫине тӑратса, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентсе, тӑван чӗлхепе йӑла-йӗркесене ӑша хывтарса малалла аталанма пулӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайри Пилеш ача пахчинче 200-е яхӑн ача ҫӳрет. Вӗсем тӑрӑшсах пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна хатӗрленеҫҫӗ. Хитре тумсем, шӑнкӑр-шӑнкӑр тенкӗсем, тӑван чӗлхепе янракан юрӑсем. Пултаруллӑ та сатур ачасем кирек мӗнле уява та тӗплӗн хатӗрленсе савӑнӑҫлӑ та кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗри сӑвӑ каласа тӗлӗнтерет, тепри юрӑ шӑрантарма ӑста, виҫҫӗмӗшӗ ура хуҫса ташлама маттур. Ҫак кунсенче ачасем Хӗрлӗ Чутайра иртекен урам вӑййисем конкурса хутшӑнӗҫ. Ӑна валли хитре тумсем хатӗрленӗ, ҫӗнӗ сӑвӑсемпе юрӑсем вӗреннӗ. Эпир ача садӗнче чӑваш йӑли-йӗркисемпе, чӑваш сӑмахӗслӑхне, чӑваш сӑввисене, чӑваш юррисене тахҫанах ҫуралнӑ вӑйӑсен юрӑсене тепӗр хутчен ҫуралтаратпӑр, ашшӗ-амӑшне аса илтерттеретпӗр, малалла та аталантаратпӑр. Ачасемпе ачасене чӑвашла тӗрӗс калаҫма вӗрентетпӗр ачасене. Ачасене, паллах, уявра кӑна мар, кулленех пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн телейлӗ те хӗвеллӗ пуласлӑх ҫак шӑпӑрлансенчен килет. Вӗсене пурнӑҫа юратма тата тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗрентсен малашлӑх та савӑнӑҫлӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Пӗчӗк фойере илемлӗ кӗвӗ янӑрать. Капӑр тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе пӗчӗк шукӑль каччӑсем вальс ҫаврӑнаҫҫӗ. Паян Шупашкарти ача сачӗсенчен тухакансем черетлӗ сывпуллашу балне пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпӑрлансен пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш пысӑк уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Вӑхӑт пӗр чарӑнмасӑр малалла шӑвать. Пӗрисем шкултан тухса каяҫҫӗ пулсан, теприсем вара пӗрремӗш хут ун алӑкне уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем пулас пӗрремӗш класс ачисем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Шупашкарти 120 ытла ача садӗнчен 1000 ытла ача тӗп сывпуллашу балне килсе ҫитрӗ. Уяв каҫне хутшӑнма пурӗ 1000 ытла ача йыхрав хучӗ илнӗ. Асӑннӑ бала лекес тесе пӗчӗкскерсем ҫулталӑкӗпех хатӗрленнӗ. Ташӑ хусканӑвӗсене вӗреннӗ, ятарлӑ тумсем туяннӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсене пуренлӗн кӑтартма тӑрӑшнӑ, спортпа ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Эпир паян уява 116-мӗш садикрен килнӗ. Питӗ хавас эпир кунта лекнӗшӗн. Ку уява эпир питӗ нумай хатӗрленнӗ. Кунсерен эпир ачасемпе ташӑсене вӗреннӗ. Виҫӗ ташӑ паян ташлатпӑр эпир. Эпир кунта тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Кӗпесем суйланӑ, прическӑсем туса, ҫавӑн пекех полонез, полька тата вальс ташшисене вӗрентӗмӗр. Кунта питӗ нумай ача садӗнчен килнӗ. Пурте хитре, илемлӗ. Ҫак асамлӑ уявра кӗҫӗннисем ҫирӗп курӑнчӗҫ пулсан вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ пӑлханни тӳрех сисӗнчӗ. Пепкисем текех ача пахчине ҫӳрекенсем мар ӗнтӗ, вӗсем ӳснӗ, часах парта хушшине ларӗҫ. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Эпир пӗрремӗш хут, пирӗн пӗрремӗш бал вӑл ача садӗнче вӗренсе тухса кӑҫалхи шкул эпир кӑҫалхи ҫул эпир шкула каятпӑр. Паянхи паянхи кун питӗ пӑлхануллӑ, савӑнӑҫлӑ. Ҫанталӑкӗ те паян питӗ лайӑх, хӗвеллӗ. Эпир питӗ-питӗ савӑнтӑмӑр паянхи уява пире хутшӑнтарнӑшӑн. Шупашкарта пуҫласа пӗчӗккисен балне пӗлтӗр ирттернӗ. Унта 200 ытла ача хутшӑннӑ. Кӑҫал вара пилӗк хут ытларах йыхравланӑ. Ҫитес ҫул ӑна тата та анлӑрах палӑртма шутлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫак кунсенче чӑвашсем пурӑнакан регионсенче Акатуй уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Тюмень хулинче пулнӑ хыҫҫӑн Красноярск тӑрӑхне ҫул тытрӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Алексей Ивановпа Ирина Лампасовӑна сӑмах паратпӑр. Красноярск хули чӑвашла Хӗрлӗ Ҫыр халӑхсен хушшинчи культура центрӗ. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗ эпир вара шӑпах та ҫакӑнта, наципе культура центрӗнче. Тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх хушшинче чӑвашсем те кунта пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗҫ-пулӑм шӑпах та ҫак вырӑнта пулса иртет. Чӑвашсем тӗрлӗ мероприяти туса йӗркелеҫҫӗ шӑпах та эсир куракан вырӑнта. Эпир те вара хамӑр та ҫитсе куртӑмӑр чӑваш делегацийӗ, Чӑваш наци конгресӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ҫак центра ҫитсе курчӗ, мӗнпе ӗҫленипе паллашрӗ. Каярах Красноярскри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Красноярск чӑваш наци культура автономийӗн ертӳҫи Геннадий Храмов тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗ. Автономи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. 1991 ҫулта Красноярск хулинче чӑвашсен обществӑпа культура пӗрлӗх тунӑ. Унӑн пӗрремӗш председателӗ Юрий Елизаров пулнӑ. 2000 ҫултан Чӑваш наципе культура автономине Геннадий Храмов ертсе пыма пуҫланӑ. Красноярск тӑрӑхӗнче 11 пин чӑваш пурӑнать. Рейтингра чӑвашсем ытти халӑхсем хушшинче улттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Красноярск тӑрӑхӗнче ҫичӗ чӑваш ялӗ пур, 22 пултарулӑх коллективӗ ӗҫлет, виҫӗ чӑваш музейӗ, икӗ библиотека, пӗр фонотека пур. Пӗрлӗх пайташӗсем 25 ҫул хушшинче чӑваш чӗлхи, чӑваш культури, Акатуй чӳклеме уявӗсене ирттерессин шайне ҫӗклеме пултарнӑ. Ку ӗҫ пулӑма ултӑ пин чӑваш хутшӑннине те палӑртмалла. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев регионсемпе малалла тата та тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлессине пӗлтерчӗ. Ӑҫта ҫитетпӗр, ҫанталӑк лайӑх, ҫумӑр ҫумасть, сивӗ мар. Паллах, пире чуна савӑнтарать вӑл. Эпир ыр кӑмӑллӑ туйӑмсемпе кӑна ҫӳретпӗр, ыр ӗҫ туса кӑна ҫӳретпӗр. Пирӗн тӗллевӗсем кунта регионти чӑвашсем патне ҫитсе паллашас кӑмӑлсемпе ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Тӗп тӗллевӗсем Чӑваш наци конгресӗн пирӗн чӗлхене упраса хӑварасси, йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Кунта мӗнле калас, ҫав ӗҫсене тума, паллах, пирӗн регионсемпе пӗрле пулмалла. Красноярск тӑрӑхӗнчи Юманлӑх халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Светлана Барабанова кунти чӑвашсене кулянтаракан ыйтусене хускатрӗ. Чӑваш чӗлхи вӗт тӑван чӗлхе. Вӗсем эпир илсессӗн кам вара ертсе пырать чӑваш йӑла-йӗркисене? Ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвармалла вӗт. Йывӑр, конечно, йывӑр тесе туса пыма йывӑр. Чӑваш наци конгресӗ аякри чӑваш автономисене, конечно, пулӑшса пымалла. Хаваслӑ тӗлпулу Красноярскри Максим Горький ячӗллӗ патшалӑх педагогика колледжӗнче Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем йӗркеленӗ савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Мӗнле унта, Ирина, хитре-и? Хула курӑнать-и? Ӑҫталла ҫити? Мӗн курма пулать? Сӑмах та ҫук, ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнать Красноярск хули. Чӑвашланӑ эпир хӗрлӗ ҫыр тетпӗр. Тархасшӑн телекуракансем пӑхса илме пултаратӑр эсир те ҫак илеме. Паллах, кунта питӗ илемлӗ, анчах та паян ҫанталӑкӗ вара кӑштах сивӗрех те калама пулать. Хӗвелӗ пӑхать пулсассӑн та ҫилӗ вара пире пӗрле вӗҫтерсе каясшӑн темшӗн. Куратӑр пулӗ, куракансем ҫӳҫ те унталла-кунталла вӗҫет, эпир хамӑр та тайлатпӑр. Ҫапах та ку пирӗн кӑмӑла хуҫмасть, мӗншӗн тесессӗн эпир Красноярск хулин илемӗпе савӑнма пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех сылтӑм енче эсир курма пултаратӑр вун тенкӗ ҫине пӑхса илӗр те. Чиркӳ шӑпах та ӗнтӗ акӑ вӑл вунӑ тенкӗллӗ хут укҫа ҫинче акӑ вӑл. Кунта ӗнтӗ ытти ӳкерчӗксем те вӑл Красноярск хули теприне тинкерсессӗн те вӑл Енисей шыв ҫинче вырнаҫнӑ ГЭС. Ку енчен вара шӑпах та ҫак чиркӳ ӗнтӗ. Ман шутпа, пирӗн телекуракансен те килсе курас кӑмӑл ҫуралчӗ пуль ку хулана. Ман вара ку хуларан пӗрре те каяс килмест. Каяс килмест, паллах, анчах та пирӗн вара ҫула малалла тухмалла, Иркутск хулине те ҫитмелле. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.